Meaning kethan nang ho. Apor nangpitang det ke. Apor ta minute kethom vet. Minute hini kedap lo. Non minute isi vet lo. Bha te langno lo rokok. Neli khumbo abang nangtang lo. Dongsuri candidate pen neliphan ke mic kave nangtang lo. Oh, ba, cuti lo. Apor ta kepar po, apor tham sera ra ra po. Non minute hini vet bon. To. Pulo pulo tangte. Neli ta dang than sera rak po, nanglitum ta nang-arjudun sera rak lo non. Neli patampak dam olo. Kethanji atum ta dopik apot. La minute isi angbong. Bang areng lo atum pu. Dang. Lasi. Ilitum ron kechetang, mate asai ketiki. Pini anuteng ke sosi nangdelo. Hiti keklem aso. Kechengsi ke ilitum longle keplak. Atum tu longle kangthang. Atum tu asap kirui. Lapen thuke ke-eji apor ahut pulo tangte. Kopusonsi itum klem nangji. Prejang prejang keji. Kechengsi ahut ke. Alongle kepatepji aphan. Ason ason ahar pinangji. Alongle jongsi ingtang prok pulote. Medicine pinangji. Alongle kepangjedapji aphan. Thik ason athaksi. Itum angdeng angdeng pen vangbomlo. Pini arni an abangke. Kachesong angdeng itum nanglebom nanglebomsi. Pini abangke lason apor jan nanglelo. MP election ta prapjin pen kedopo, keplo jon phli bak vedo. Tangte don atum, la keplo jon phli angbong nanglitum kosonlo kachesik. Ilitum, ivam chingtinret, chingtinret nangpo. Jokra jokruilo pulote. Ilitum non ron kachedamji ke. Keplo jon phli bak si dolo. Lasi ilitum ivam chingtin peme peme lonang. Halabangso aron kachedam. Ilitum chepahaidet nangji. Lapen rukson atum. Halabangso aron kachedam ke. Ilitum opposition aparty atum aphan underestimate kuri oke chokche. Tapi tangte pu itum hok tangte. Alanglitum aphan ilitum keparemdeji pulote. Halatum ingtang kopon ahok pu matha pensi. Alanglitum pensi. Isi. Bayu. Ron kachedam hatiyar do pulote. Nila putre. Ilitum ke hini. Ilitum ong muchot nangji. Dilo le, do ke. Option alo. Lasi itum hot atum aphan ilitum ron along perem unji don atum. Lasi non MP election ke nangletanglo, tangte itum kopulo atum aphan parempo. Non kedamtang anta Congress atum ta angdeng arong chiti poma. Bong kita be. Congress atum ta chisi ko-e ta ajoine. Apen jokra jokru ajoine. Bang BJP atum apen bungkot atum. Amat. Alanglitum apen toroi toroi toroi. Lapu ke siksak dang ho. So ang lo ke ho nonta, lake. Lasi don atum. Ilitum ke bang pirthe pirthe along BJP hailo mene mena Karbi Anglong along ke nangpalut longledet nang. Don atum, Karbi Anglong ke nangpalut longledet nang. Ilitum ning kepoi nangne, along kaprek kaprek le BJP nanghai pusitame hala ke itum chinitunde. Si puni Karbi Anglong. Ilitum la Sixth Schedule along ke. Ilitum nangpalut longle pilo lake pini nangli lapen neli akachesong alongsi ingtang thiplo pulo tangte sumse. Ilitum inglong aso atum ning isipet do pulote. Halatum aphan mo pele pusa ta si angkur aphelong pu hedi. Angkur aphelong pu hedi. Apor nangne lang te bak pirir ket na. Dak pen Karbi Anglong aphan bidai ket na. Ako jongsi latum aphan bidai ket un-e pulote hedi. Ilitum aphan bidai ket tu. Singkina ya tu. Ya. Anke kethanji adim ke lepta puye, ke pini abang ke. To, anta pini neli la-an thansi, neli lamthe tonkoklo. Kardom. Choro palo, Langpher a candidate mate